mulle meeldib lihtsalt rohkem videosi muuta. Et ma tegin praegu lihtsalt väikese alo siia ja siis siin on VOST-ga liigub see motikas, mis siin on. Ja siis see imelik masin, autotaul moodi natukene nelja rattaga vähemalt või kuuega isegi. Ja siis see liigub noolte klahvidega. Ja siis ta joonistab mulle sellise kujundi siia. Sellepärast, et mulle meeldib rohkem programmeerimine koodiga. See tähendab siis, et ta keerab paremale ja kui sa paned LT90, siis ta keerab ennast tagasi. Kui sa võtad mingi suvalise mängu, siis mängid seda, siis see on nagu igav, sest kõik on valmis tehtud, aga kui sa ise teed mängu, siis sa ise otsustad, mis seal on. Huvitav ja see mulle meeldib teha midagi, mida näiteks mitte keegi teine pole varem teinud, sest kui mina seda teen, siis ma tunnen nagu ennast hästi või niimoodi. Või siis ütleme, kui keegi kellegil on juba mingi idee, siis ma võin selle küll omaks võtta, aga siis ma nagu ka aretan seda ideed edasi, et ta oleks nagu veelgi parem või niimoodi. Ja mulle meeldib programmeerida, sest ma saan oma kujutusvõimet ja aju kasutada. See on lõbus, aga väga palju tegemist on selleks ja mõtlemist ka. Mulle meeldib programmeerida sellepärast, et ma saan oma enda loomingut kasutada. Sellepärast, et mulle meeldib legodega ehitada ja mulle meeldivad tehnilised asjad ja elektroonilised ja igasugused sellised lahedaid asju meeldivad teha. Programmeerija on lahe!